Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ vadecca, kenaci viññeyyo dhammo paccato hetupaccaye. Kenaci viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca, dveyo khandhe cetāsamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā paccasaṅkhāne vā khandhe vadecca vā dvādhā vadecca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vadecca dveyo mahābhūtā vā mahābhūte vadecca cetāsamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kattatā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ vadecca, kenaci na viññeyyo dhammo paccato hetupaccaye. Kenaci viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca, kenaci na viññeyyo dveyo khandhe cetāsamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā paccasaṅkhāne vā khandhe vadecca vā dvādhā vadecca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā mahābhūte vadecca cetāsamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kattatā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ vadecca, kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Kenaci viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca, kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dveyo khandhe cetāsamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā paccasaṅkhāne vā khandhe vadecca vā dvādhā vadecca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā mahābhūte vadecca cetāsamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kattatā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Kenaci na viññeyyaṃ dhammaṃ vadecca, kenaci na viññeyyo dhammo paccato hetupaccaye. Kenaci na viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca, kenaci na viññeyyo dveyo khandhe cetāsamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā paccasaṅkhāne vā khandhe vadecca vā dvādhā vadecca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā mahābhūte vadecca cetāsamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kattatā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ vadecca, kenaci viññeyyo dhammo paccato hetupaccaye. Kenaci na viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca, kenaci viññeyyo dveyo khandhe cetāsamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā paccasaṅkhāne vā khandhe vadecca vā dvādhā vadecca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā mahābhūte vadecca cetāsamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kattatā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Kenaci na viññeyyaṃ dhammaṃ vadecca, kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dhammā paccato hetupaccaye. Kenaci na viññeyyaṃ ekaṃ khandhaṃ vadecca, kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dveyo khandhe cetāsamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā paccasaṅkhāne vā khandhe vadecca vā dvādhā vadecca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā mahābhūte vadecca cetāsamuṭṭhānaṃ rūpaṃ kattatā rūpaṃ uppāde rūpaṃ. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca dhammaṃ vadecca, kenaci viññeyyo dhammo paccato hetupaccaye. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca ekaṃ khandhamaticca. Kenaci viññeyyātayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandheva paṭisandhikkhaṇeva. Khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ vā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca dhammaṃ paṭicca. Kenaci na viññeyyo dhammo paccattahetupaccaye. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca ekaṃ khandhamaticca. Kenaci na viññeyyātayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavikkhandheva paṭisandhikkhaṇeva. Khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ vā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca dhammaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca dhammā uppajjanti hetupaccaye. Kenaci viññeyyañca kenaci na viññeyyañca ekaṃ khandhaṃ paṭicca. Kenaci viññeyyo ca kenaci na viññeyyo ca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikkhandheva paṭisandhikkhaṇeva. Khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhe. Ekaṃ mahābhūtaṃ vā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. Hetau yena vā ārammaṇena vā pavighatena vā nulomaṃ. Na hetau yena vā nārammaṇena vā panuvigatena vā. Kenaci viññeyyo dhammo kenaci viññeyyassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Kenaci viññeyyo hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇeva. Hetau yena vā ārammaṇena vā pavighatena vā nulomaṃ. Na hetau yena vā panuvigatena vā paccanīyaṃ. Kenaci viññeyyo dukkhaṃ niṭṭhitaṃ, culantaradukkhaṃ niṭṭhitaṃ. Āsavaṃ dhammamaticca āsavo dhammo paccato hetupaccaye. Kāmāsavaṃ paṭicca diṭṭhāsavo vicchesavo. Diṭṭhāsavaṃ paṭicca kāmāsavo vicchesavo. Avicchesavaṃ paṭicca kāmāsavo diṭṭhāsavo. Bhavāsavaṃ paṭicca vicchesavo. Diṭṭhāsavaṃ paṭicca vicchesavo. Āsavaṃ dhammampaṭicca no āsavo dhammo paccato hetupaccaye. Āsavaṃ paṭicca āsavasaṃyuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Āsavaṃ dhammampaṭicca āsavo ca no āsavo ca dhammā paccanto hetupaccaye. Kāmāsavaṃ paṭicca diṭṭhāsavo vicchesavo. Saṃyuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. No āsavaṃ dhammampaṭicca no āsavo dhammo paccato hetupaccaye. No āsavaṃ ekaṃ khandhampaṭicca tayo khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dvikkhandhe va paṭisandhikkhaṇe va. Khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhe, ekaṃ mahābhūtaṃ va. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, katattā rūpaṃ, uppāde rūpaṃ. No āsavaṃ dhammampaṭicca āsavo dhammo paccato hetupaccaye. No āsave khandhe paṭicca āsave. No āsavaṃ dhammampaṭicca āsavo ca no āsavo ca dhammā paccanto hetupaccaye. No āsavaṃ ekaṃ khandhampaṭicca tayo khandhe āsave ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ va dvikkhandhe va. Āsavañca anāsavañca dhammā viviccā āsavo dhammo paccayatā hetupaccaye. Kāmāsavañca sampayuttake ca khandhe viviccā diṭṭhāsavo avijjāsavo. Āsavañca anāsavañca dhammā viviccā anāsavo dhammo paccayatā hetupaccaye. Anāsavaṃ ekaṃ khandhañca āsave ca viviccā dvayā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va. Āsavañca anāsavañca dhammā viviccā āsavo ca anāsavo ca dhammā paccayatā hetupaccaye. Anāsavaṃ ekaṃ khandhañca kāmāsavañca viviccā dvayā khandhe diṭṭhāsavo avijjāsavo cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe ca va. Hetuyena vā ārammaṇena vā vipāke ekaṃ āharena vā pavighatena vā anulomaṃ. Anāsavaṃ dhammā viviccā anāsavo dhammo paccayatā hetupaccaye. Ahetukaṃ anāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ viviccā dvayā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe va ahetukappaṭisandhikkhaṇe va khandhe viviccā vatthuvattha viviccā khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ va. Anāsavaṃ dhammā viviccā āsavo dhammo paccayatā hetupaccaye. Vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe viviccā vicikicchāsaṅkhata uddhaccasaṅkhata mohaṃ. Āsavaṃ dhammā viviccā anāsavo dhammo paccayatā ārammaṇapaccaye. Āsave paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anāsavaṃ dhammā viviccā anāsavo dhammo paccayatā ārammaṇapaccaye. Anāsave khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe va khandhe paṭicca vatthu ekaṃ mahābhūtaṃ va. Āsavañca anāsavañca dhammā viviccā anāsavo dhammo paccayatā ārammaṇapaccaye. Āsave ca sampayuttake ca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ na hetuyena vā nārammaṇetā nādhipateyyena vā nānantaretā nāsamanantaretā nāaññamaññetā nāupanissayetā nāparicchetena vā nāpacchācchedena vā nāsevanena vā nākammetā nāvipākena vā nāāhāre ekaṃ nāindriye ekaṃ nājhāne ekaṃ nāmagge ekaṃ nāsampayuttetā nāvippayuttena vā nānatthiyetā nāvighatetā paccanīyaṃ. Hetupaccayena ārammaṇetā nādhipateyyena vā nānantaretā nāsamanantaretā nāaññamaññetā nāupanissayetā nāparicchetena vā nāpacchācchedena vā nāsevanena vā nākammetā nāvipākena vā nāsampayuttetā nāvippayuttena vā nānatthiyetā nāvighatetā anulomapaccanīyaṃ. Na hetupaccaye ārammaṇetā vā anantaretā vā vipāke ekaṃ vā magge ekaṃ vā vighate dve paccanīye anulomaṃ. Āsavaṃ dhammaṃ paccaye āsavo dhammo paccayatā hetupaccaye. Anāsavaṃ dhammaṃ paccaye anāsavo dhammo paccayatā hetupaccaye. Anāsavaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye dvayā khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe vā paṭisandhikkhaṇe vā khandhe paccaye vatthu vatthupaccaye khandhe mahābhūte paccaye cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ katattā rūpaṃ uppāde rūpaṃ vatthupaccaye anāsave khandhe. No āsavaṃ dhammaṃ pāceye, āsavo dhammo pāceto hitaṃ pāceye. No āsave gandhe pāceye, āsave vannaṃ pāceye āsave. No āsavaṃ dhammaṃ pāceye, āsavo ca no āsavo ca dhammā pācanto hitaṃ pāceye. No āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ pāceye, dvayuṃ khandhe āsave ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā vannaṃ pāceye āsave sampayuttakā ca khandhe. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ pāceye, āsavo dhammo pāceto hitaṃ pāceye. Kāmāsavañca sampayuttake ca khandhe pāceye, diṭṭhāsavo vicesavo. Kāmāsavañca vannañca pāceye, diṭṭhāsavo vicesavo. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ pāceye, no āsavo dhammo pāceto hitaṃ pāceye. No āsavaṃ ekaṃ khandhañca āsave ca pāceye, dvayuṃ khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā āsavañca vannañca pāceye, no āsave gandhe. Āsavañca no āsavañca dhammaṃ pāceye, āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanto hitaṃ pāceye. No āsavaṃ ekaṃ khandhañca kāmāsavañca pāceye, dvayuṃ khandhe diṭṭhāsavo vicesavo cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā kāmāsavañca vannañca pāceye, diṭṭhāsavo vicesavo sampayuttakā ca khandhe. Hetāyena vā ārammaṇena vā adhipatāyena vā bhavivipāke ekaṃ bhavikatena vā anulomaṃ. No āsavaṃ dhammaṃ pāceye, no āsavo dhammo pāceto na hitaṃ pāceye. Ahetakaṃ no āsavaṃ ekaṃ khandhaṃ pāceye, dvayuṃ khandhe cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vā dve khandhe vā ahetukapattisaṅkhātāni vā cakkhāyatanaṃ pāceye, cakkhuviññāṇaṃ vā kāyāyatanaṃ pāceye, kāyaviññāṇaṃ vannaṃ pāceye, hetaka no āsave gandhe. No āsavaṃ dhammaṃ pāceye, āsavo dhammo pāceto na hitaṃ pāceye. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate gandhe ca vannañca pāceye. Vicikicchāsahagata uddhaccasahagata mohaṃ na hitaṃ hetavena ārammaṇetha no, na adhipatāyena vā panāgametha no vā, na vippayuttena vā anuṇṇādiyyetha no, no vigatetha no. Āsavaṃ dhammaṃ saññathaṃ, āsavo dhammo pāceto hitaṃ pāceye. Kāmāsavaṃ saññathaṃ, diṭṭhāsavo vicesavo hetavena vā ārammaṇena vā vipāke ekaṃ bhavikatena vā na hitaṃ hetavena adhipatāyena vā na paricchedena vā na pacchācchedena vā na sevanena vā na kammetha no, na vipākena vā na chenne ekaṃ na magge ekaṃ na vippayuttena vā. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa hitaṃ pāceye na pāceyo. Kāmāsavo diṭṭhāsavo vicesavossa hitaṃ pāceye na pāceyo. Bhavāsavo vicesavossa hitaṃ pāceye na pāceyo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa hitaṃ pāceye na pāceyo. Āsave hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hitaṃ pāceye na pāceyo. Āsavo dhammo āsavo saccano āsavo saccadhammo sahitapaccayena paccayo. Kāmāsavo diṭṭhāsavo savijjāsavo sasaṃyuttakānañca khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavo sadhammo sahitapaccayena paccayo. No āsavo hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetapaccayena paccayo. Patasanthikkhanibbā. No āsavo dhammo āsavo sadhammo sahitapaccayena paccayo. No āsavo hetusaṃyuttakānaṃ āsavānaṃ hetapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo saccano āsavo saccadhammo sahitapaccayena paccayo. No āsavo hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ āsavānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammāno āsavo sadhammo sahitapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavo sadhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha āsave uppajjanti. Āsavo dhammo no āsavo sadhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha no āsave khandhā uppajjanti. Āsavo dhammo āsavo saccano āsavo saccadhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Āsave ārabbha āsave ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. No āsavo dhammo no āsavo sadhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ vā sālaṃ vā uposathakammaṃ vā pubbe vā chīṇe vā rāye magge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ katarabhūsavo dānassa maggassa phalassa vacanāyārammaṇapaccayena paccayo. Rāye no āsave bhīṇe kilese vā vikkambhite kilese vā pubbe samudde chīṇe kilese ciṇṇanti cakkhaṃ pavatthaṃ no āsave khandhā aniccatā vā domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya saddaṭṭhāya saddaṃ suṇāti. Cittapariyāyinena no āsavā cittassa maggassa cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa vā ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa vā rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vā no āsave khandhā dvividhañāṇassa cittapariyāyinassa pubbenivāsānussatañāṇassa yathākammūpagāñāṇassa nikataṃsaññāṇassa vacanāyārammaṇapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavo sadhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā pataṃ assati tabhinandati, taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. Sālaṃ vā uposathakammaṃ vā pubbe vā chīṇe vā cakkhaṃ pavatthaṃ no āsave khandhā assati tabhinandati, taṃ ārabbha āsavā uppajjanti. No āsavo dhammo āsavo saccano āsavo saccadhammo sārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā vā no āsave khandhā assati tabhinandati, taṃ ārabbha āsave ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. Asavo ca no asavo ca dhammā, asavo ca dhammo asārammaṇapaccayo apaccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe labbhe āsave uppajjanti. Asavo ca no asavo ca dhammā, no asavo ca dhammo asārammaṇapaccayo apaccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe labbhe no āsave khandhe uppajjanti. Asavo ca no asavo ca dhammā, asavo ca no asavo ca dhammo asārammaṇapaccayo apaccayo. Āsave ca sampayuttake ca khandhe labbhe āsave ca sampayuttakā ca khandhe uppajjanti. Asavo dhammo asavo ca dhammo sadhipatapaccayo apaccayo. Ārammaṇādhipati. Āsave kataṃ katvā āsave uppajjanti. No asavo dhammo no asavo ca dhammo sadhipatapaccayo apaccayo. Ārammaṇādhipati sacetādhipati. Ārammaṇādhipati. Tenaṃ va chalaṃ va upasaṭṭhakammaṃ va pubbe pacchime pālaye magge va phalaṃ nibbinnaṃ kataṃ va nibbinnaṃ kutarabhussa va tena samaggassa phalassa adhipatapaccayo apaccayo. Cakkhaṃ pavatthaṃ no āsave khandhe kataṃ katvā hajjateti abhinandeti. Taṃ kataṃ katvā rego uppajjeti diṭṭhi uppajjeti. Sacetādhipati. No āsavedhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatapaccayo apaccayo. No asavo dhammo asavo ca dhammo sadhipatapaccayo apaccayo. Ārammaṇādhipati sacetādhipati. Ārammaṇādhipati. Tenaṃ va no āsave khandhe kataṃ katvā hajjateti abhinandeti. Taṃ kataṃ katvā āsave uppajjanti. Sacetādhipati. No āsavedhipati sampayuttakānaṃ āsavena adhipatapaccayo apaccayo. No asavo dhammo asavo ca no asavo ca dhammo sadhipatapaccayo apaccayo. Ārammaṇādhipati sacetādhipati. Ārammaṇādhipati. Tenaṃ va no āsave khandhe kataṃ katvā hajjateti abhinandeti. Taṃ kataṃ katvā rego uppajjeti diṭṭhi uppajjeti. Sacetādhipati. No āsavedhipati sampayuttakānaṃ khandhānaṃ āsavena cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatapaccayo apaccayo. Asavo ca no asavo ca dhammā, asavo ca dhammo sadhipatapaccayo apaccayo. Ārammaṇādhipati. Āsave ca sampayuttake ca khandhe kataṃ katvā hajjateti āsave uppajjanti. Asavo dhammo asavo ca dhammo anantarapaccayo apaccayo. Paramāparamā āsave uppajjamānaṃ uppajjamānaṃ āsavena anantarapaccayo apaccayo. Asavo dhammo no asavo ca dhammo anantarapaccayo apaccayo. Paramāparamā āsave uppajjamānaṃ uppajjamānaṃ no āsavena khandhānaṃ anantarapaccayo apaccayo. Āsave vuṭṭhānassa anantarapaccayo apaccayo. Asavo dhammo asavo ca no asavo ca dhammo anantarapaccayo apaccayo. Paramāparamā āsave uppajjamānaṃ uppajjamānaṃ āsavena sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayo apaccayo. No asavo dhammo no asavo ca dhammo anantarapaccayo apaccayo. Paramāparamā no āsave khandhe uppajjamānaṃ uppajjamānaṃ no āsavena khandhānaṃ anantarapaccayo apaccayo. Anuloma gotrabhussa pabbajasamāpatto yanantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavossa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamaṇo āsave khandhe pachamānaṃ pachamānaṃ āsavenaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvajjane āsavenaṃ anantarapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramāparamaṇo āsave khandhe pachamānaṃ pachamānaṃ āsavenaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā, āsavassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Tanai. Āsavo dhammo, āsavassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Saccetapaccayena paccayo nava, aññamaññapaccayena paccayo nava, nissayapaccayena paccayo nava. Āsavo dhammo, āsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Āsave āsavenaṃ upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, no āsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayatthennaṃ thetvā pasamāpattā viññūppadetvā menaṃ capphetvā tiṭṭhaṃ gaṇhatvā saraṃ pasenessanaṃ upanissayathennaṃ thetvā pasaṅkhaṃ pindetvā saddhe pasenessanaṃ saddheyyapabbajasamāpattā ye upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayamennaṃ capphetvā tiṭṭhaṃ gaṇhatvā saraṃ pasaṅkhaṃ pindetvā saddhe pasenessanaṃ dīghassa pabbajjanāya upanissayapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Saddhaṃ upanissayamennaṃ capphetvā tiṭṭhaṃ gaṇhatvā saraṃ pasenessanaṃ upanissayapapānaṃ hanetvā pasaṅkhaṃ pindetvā saddhe pasenessanaṃ dīghassa pabbajjanāya upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā, āsavassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, pakatūpanissayo. Tanai. No āsavo dhammo, no āsavassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ, cakkhuṃ pavatthaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa paricchedapaccayena paccayo. Vatthuparicchedaṃ, cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthuno āsavenaṃ khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. No āsavo dhammo, āsavassa dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ, vatthuparicchedaṃ. Brāhmaṇaparicchedaṃ yakkhā bhavattha gacchati abhinanditvā taṃ ārabbha āsave uppajjanti. Vatthuparicchedaṃ vatthu āsavenaṃ paricchedapaccayena paccayo. No āsavo dhammo āsavassa ca no āsavassa ca dhammassa paricchedapaccayena paccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ. Ārammaṇaparicchedaṃ yakkhā bhavattha gacchati abhinanditvā taṃ ārabbha āsave ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. Vatthuparicchedaṃ vatthu āsavenañca āsavasaṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Āsavo dhammo no āsavassa dhammassa pacchacchedapaccayena paccayo. Pacchaccheda āsave paricchedassa imassa kāyassa pacchacchedapaccayena paccayo. No āsavo dhammo no āsavassa dhammassa pacchacchedapaccayena paccayo. Pacchaccheda no āsave khandhe paricchedassa imassa kāyassa pacchacchedapaccayena paccayo. Āsavo ca no āsavo ca dhammā no āsavassa dhammassa pacchacchedapaccayena paccayo. Pacchaccheda āsave ca saṃyuttakā ca khandhe paricchedassa imassa kāyassa pacchacchedapaccayena paccayo. Āsavo dhammo āsavassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. 9. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. พระเจ้า จันทร์ปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พระเจ้า จันทร์ปอน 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 ระอาว สาธุ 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 พระเจ้า จันทร์ปอน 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 ระอาว สาธุ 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 ระอาว